El gigante egoísta. A la salida de la escuela, los niños tenían la costumbre de ir a jugar al jardín del gigante. Antes de regresar a casa, un jardín lleno de flores multicolores y con muchos árboles frutales, y donde los pájaros cantaban tan melodiosamente que los niños interrumpían sus juegos para escucharlos. Pero el gigante, que se había ausentado unos años para visitar a su amigo, el ogro de Cornualles, regresó una tarde sin previo aviso y ahuyentó a todos los niños de su jardín. Muy enfadado porque se habían entrado sin invitación. Como era tan egoísta y solo quería el jardín para él, construyó un alto muro alrededor de su propiedad y colgó el siguiente cartel: queda prohibida la entrada bajo las penas legales correspondientes. Los pobres niños tuvieron que jugar en la carretera, pero era un lugar feo y lleno de piedras y no les gustaba. Tras el invierno, al llegar la primavera, en todas partes florecieron las plantas y los pájaros regresaron con sus alegres trinos, menos en el jardín del gigante egoísta, donde las plantas, sin la presencia de niños, se olvidaron de reverdecer. El hielo y la nieve estaban muy a gusto, y el viento del norte y el granizo decidieron también instalarse en aquel pequeño paraíso del mal tiempo, para sorpresa del gigante, que no entendía cómo era posible que la primavera se hubiera olvidado de su propiedad mientras que reinaba en el resto de jardines. Pasó el verano y llegó el otoño. En todas partes los árboles ofrecían sus frutos dorados, pero en el jardín del gigante egoísta continuaba reinando el invierno sin interrupción, para regocijo de la intemperie y gran extrañeza del gigante. Una mañana, todavía acostado en su cama pero ya despierto, oyó el gigante una música deliciosa. Eran los músicos del rey que pasaban por allí. Se acercó a su ventana y vio que era un ruiseñor quien entonaba una dulce melodía. Como no había oído a un pájaro en mucho tiempo, su música le pareció celestial. Vio entonces cómo dejaba de caer el granizo y cómo el viento se alejaba rugiendo hacia sus lejanos dominios del norte. Y un agradable perfume de flores llegó a su nariz. La primavera había llegado por fin a su propiedad. No se había equivocado el gigante. Esto había sido posible porque los niños habían entrado a su jardín a través de una brecha en el muro, subiéndose a las ramas de los árboles. La alegría reinaba por doquier en un jardín esplendoroso lleno de flores y de pájaros cantores. ¿Por doquier? No. El gigante vio extrañado cómo en un rincón del jardín aún reinaba el invierno. Un niño muy pequeño se quería subir a las ramas bajas de un árbol, todavía cubierto de hielo y nieve, pero no lo conseguía, aunque las ramas se mecían con el viento del norte, intentando acercarse al niño para que subiera más fácilmente. El gigante se conmovió ante el llanto de aquel pequeñín y corrió para ayudarlo a subirse a la rama más baja. Enseguida retrocedió el hielo y el árbol floreció, y el pequeño agradecido rodeó con sus bracitos el cuello del gigante y lo besó tiernamente. El gigante se dio cuenta entonces de lo egoísta que había sido. Cogió un gran martillo y derribó el muro para que todos los niños disfrutaran de su jardín sin barreras. Y aunque al principio se espantaron por la temible figura del gigante, los niños regresaron poco a poco a jugar al maravilloso parque. Los vecinos del gigante no daban
crédito a su cambio de actitud al verlo jugar con los pequeños, pero nada más cierto que su sincero arrepentimiento. Cuando los niños se marcharon finalmente a sus casas, quiso el gigante despedirse del niño más pequeño, su preferido, pero nadie sabía quién era ni dónde vivía, y aunque los niños volvieron a jugar todos los días al jardín, el gigante vio con honda pena que aquel pequeño querubín había desaparecido por completo. Al paso de los años, el gigante envejeció, pero siguió disfrutando de la compañía de los más pequeños del lugar. Eran su alegría, y ya no detestaba el invierno porque sabía que el invierno no era sino el sueño de la primavera. Un día contempló en su jardín una visión maravillosa. Un árbol estaba cubierto casi por entero de flores blancas. De sus ramas doradas colgaban frutos de plata, y al pie del árbol estaba de nuevo el pequeñuelo a quien tanto quería y que no había podido olvidar con el transcurrir del tiempo. El niño le sonrió y le dijo: «Una vez más me dejaste jugar en tu jardín. Hoy vendrás conmigo a mi jardín, que es el paraíso». Aquella tarde, cuando los niños llegaron al jardín, se dieron cuenta que el gigante había pasado a mejor vida. Solo encontraron un árbol con purísimas flores blancas.